Seguro que la tienes en algún rincón de tu techo, quieta, casi invisible, esperando. Es la Pholcus phalangoides. Muchos le tienen miedo, pero es en realidad tu mejor aliada en casa. Aunque parezca frágil, es una cazadora implacable. Es capaz de atrapar y devorar insectos mucho más grandes y peligrosos que ella, incluso otras arañas. Así que la próxima vez que la veas, piénsalo 2 veces antes de sacar la escoba. ¿Eres de los que las deja vivir o no las puedes ni ver? Te leo.